En fait, on va recréer tous les sons autour du comédien. C'est-à-dire que si le comédien bouge, donc il va faire des pas, on va faire ses pas. S'il pose une assiette, on va poser une assiette. S'il pose une fourchette, on va poser une fourchette. Dès qu'un comédien se déplace ou fait une action, on va recréer tous les sons qui sont autour de lui. On a toute une partie du matériel là, une petite partie. C'est notre matériel de base. C'est vaisselle, couvert, enfin tout ce qu'on retrouve le plus souvent dans un film, quoi. D'accord. Il y a des petites astuces, oui. J'ai des fourchettes pour faire des grincements. Comme celle-là, par exemple, tu vois. Là, je suis assis sur une malle, là, ça... Tu vois, un portail qui s'ouvre. D'accord. Quand les portes grincent pas, bah, tu prends un petit bout de 6,25 et puis tu t'accroches ça à une porte, par exemple. Ouais. Voilà. D'accord. Là, je peux te montrer aussi des chaussures qui me permettent de faire des crissements de pneus. Tu vois. Avant, tu vois, par exemple, on pouvait, avec un balai de paille, on pouvait faire un feu de bois. D'accord. Tu vois, on faisait craquer. Effectivement.